Республикӑри Наци банкӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Кӑмӑл тӑвакансем ҫӗнӗ йышши хаклӑ хута 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫана тытса пӑхма, ҫавӑн пекех вӗсемпе сӑн ӳкерттерме те пултарчӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунӗсем Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫей Тӗп банкӗн ытти уйрӑмӗсенче те иртрӗҫ. Наци банкӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашас кӑмӑллисем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсем хаклӑ хутсемпе ҫеҫ мар, музей экспозицийӗсемпе те кӑсӑкланчӗҫ. Ҫакнашкал мероприятие Раҫҫей Тӗп банкӗ иккӗмӗш хут йӗркелет. Чӑваш Енри Наци банкӗн тата Раҫҫей Тӗп банкӗн Атӑл-Вятка тӗп управленийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Логинов пӗлтернӗ тӑрӑх, уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттерессине йӑлана кӗртесшӗн. Ҫакӑ банк тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма, ҫавӑн пекех ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илес шухӑшлӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма май парать. Банка хӑшӗ-пӗри ҫемйипех килнӗ. Аслисем финанс пӗлӳлӗхне ӳстерме тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пӗчӗккисем тӑваткал кӳлепесенчен укҫа пуҫтарчӗҫ. Сӑмах май, ҫӗнӗ йышши хаклӑ хутсемпе Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче тата Крымра усӑ курма тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ытти регионсене вара ҫӗнӗ укҫасем ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Александр Петров.